Image Paodam Yang Tabiri Basangbo Yumnam Anuradha Devina Ikono Krumzari. Housing Moroiba Pauda Citizenship Amendment AK Mayukta Satakiba Jane Strina Manipur Mausa Punchida Sauna Kaiba Pikre Sote Kangula Tariba Mofam Sinda Uwayan Naba Amadilla Maithatanaba Wareblo Cray Loinana Uttar Pradesh ke Mafam Kyada Citizenship Amendment AK Mayukta Niana Ponjan Simpson Cray Housing Pausanuna Bizari Citizenship Amendment AK Mayukta Lebdal Singna Ngasi Lebak Sanba Tungbada Kaukiba Pung Tarani Toge Zane Strike Manipur Dasu Sataki Badage Mahusagi Punchida Sauna Akaiba Pikre Zane Strike Asinamara Moiduna Imphal Ge Maru Evacated Sing Quaidamang Kaiten Mi Kanabagi Chang Nemke Lengaki Officing Tong Hangnarabasu School College Amadi Konsing Kahena Tong Hanakide Passenger Gari Sing Amate Chenekide Dubu Tangai Fadaba Lanagi Gari Sing Cheneki Zene Stragasina Thawal Kaksing Bisnupo District Su Chauna Kaiba Piki District Sing Asida Leba Kaitel Dukan Sing Thong Hana Kide Mahisang Sing Thong Lona Kibaga Loinana Meet Chatnabagi Chang Nemki District Sing Asi Pauduna Chapa Passenger Gari Sing Janakide Pamdaba Thogdok Sing Thoktanaba Security Sing Nak Ngaksen Bagi Thabak Zatake Zene Stragasi Ngasinimidang Pung Taruk Tabadalo Shinkre Amaramda Chanyan District Manung Channa Laiba Kengzoi Block Headquarters Oidiba Kengzoida Model Residential School Ama Sagane Haina Toramlaga Chanengi Jinkir Village da Hongdokinaba Lengangna Honarapa Thongbo Yaning the Pongdoktona Kengzoi Block Cookie Save Association KCA Amasung Cookie Student Organization KSO na KSO Chandan District Amadi KCA Chandan District na Sagatuna Asian Highway number 1 Imphal More Lambida Matang Kaktaba Ban Haukre Banasina Marambo Oiraga More Town Kuntak Lanchibaga Chamanare Indo Myanmar ge border treta Chawna Akaiba Pikre Bana Asibu Sogatpa Singna Asian Highway number 1 Imphal More Lambigi Mapam Kyada Lambida Thuroktuna Lambi Thingbagi Kongjang Sing Sathake Ice Kotlen Pai area da Lambi Thingba Yaramba KSO Kengzoi Block President Senko Kai Haukimna Pongbisingda Pongdorokpada Kengzoi Block Headquarters Dege Model Residential School Asi Atopam Mapam Amatada Hongkiba Sakiba Sugya Yaroi Lengangna Hongnaba Thavrang Lekliba Asi Kudakta Handokadabane Kengzoi Block Headquarters Dege Hongdokinaba Haurakliba Pireba Asi Handuk Triba Fawa Asian Highway da Ban Yauna Kongjang Sing Sangsin Gani Haina Pondoraki KSO Kengzoi Block President Senkokai Haukimna Makataraduna High Sandan District Asi India Lengangna Aspiration and District Amani Haina Lautopiduna MOB Shigi Makada Kengzoi Block Headquarters da Model Residential School Ama Lupalak Lesangani Chamanga Humpunito Sangna Sananaba 13th Empower Committee na March ke tanga mapanta amasung taranitoi lesangani taranipanda ayaba pike Kengzoi Kolna Mathau Taraba School Asagidamak Lam Square Feet Lakama Lesing Nipu Amasu Katutuna Ledabane Sotharaba Manung Hansinba Mapamda Model Residential School Ama Sananaba Ayaba Pirakraba Project Amawo Sandan District Kilometer Anige Akoibada High School Tara College JNB Amasung KGVV School Sing Kilometer Tareki Manungda Ladiba Jinkir Village da Hongnaba Honarapa Selectivity Kengzoi Block Headquarter Asi Saukadaba Mapampo Oibana Model Residential School Oibana Chandan District Headquarters da Hongbane Hadigade Model Residential School Kaktanatana Kengzoi Block Headquarters da Ladiba Lengake Officing So Lengangna Loina Kakapa Mapamda Buthopiro Kengzoida Amata Tambiragano Haina So Pondoraki Kengzoi Headquarters da Residential School
ꯍꯣꯡꯊꯣꯛ ꯒꯤꯇꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯆꯤꯡꯈꯤꯜꯗ ꯍꯣꯡꯒꯤꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯅꯗꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯐꯥꯎ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ 8:5 ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ Chathariba Bant Aduda Molnoi Area Welfare Council MAWC Koke Women Union Molnoi Area KWUMA Molnoi Area Youth Union Mayo Amasung Molnoi Area Ke Sipsing Nasu Sawatki Amaramda Ban Asibu Sawalaktuna Chike Vang Amasung Technopal Dasu Lambi Thingduna Kungsang Sangke Ban Manungda Imphal More Lambida Makal Amadagi Gari Amata Chanakide Loinana Imphal Dege Changlapa Gari Ke Amasu Lambida Panduna Lady Koke Women Union and the Human Rights Ke Executive Hoinuna Paumi Singda Pongdorpada Gamena Scooter Leitaba Chakhotriba Mapamda School Thambiduna Mapam Aduge Miyambo Lairiki Manganta Fanganduna Meta Panganbage Mahuta Ona Tainabada Oina Chakotuna Lairaba School Marankana Lairaba Mapamda Residential School Asi Hongdo Kibabu Yaning Day Masagumba Thong Asi Chingmi Singbo Usidaba Mali Hana Pongdoki Loinana Residential School Asi Kengzoi Subdivision Dagi Hongdo Pigano Hana Pongdoki Bana Asibu Hill Tribal Council Morena Susawatki Sentungi Bivaksu Puriba Chief Minister and Birena High Cray Manipur Sarkage Sentungi Awaba Lairabasu Ngamnawa Hunaduna Christmas Mamangda Karimachari Singi Talapitokani Sarkage Sentungi Pibam Asi Mamangda Lairamba Sarkar Singi Overdraft Taduna Lakli Raza Asigi Sentum Kendra Sarkada Tangduna Lakli Kendrana Handak Sahigi Oina Lupa Crore Lising Nipumatu Chatruk Pirakadabada Pirakadaba Crore Lisingani Chatruk Oana Piraki Masinasu Awaba Oiri Razagi Santok Laitabana Kendra da Tangduna Lakliba Asi Yengduna Raza Sarkana Machagi Resource Lehenaba Thorak Semle Sentungi Awaba Lairabasu Handak Sahigi Christmas Kumai Nangnaba Sarkagi Tolop Kainaba Taukre Haiki Wapama Singasi Bibhag Sabagi Nini Chanbada Opposition ke member Ani Wangkem Kendrage MLA Kaisam Megasandra Amade Thangmaibang Kendrage MLA KH Joy Kisan Anina Manipur Sarkar Asi Sentungi Awaba Lady Haiba calling attention ge Pokumda Chief Minister na Sabada Pungdokibani Chief Minister na Makata Duna Sentungi Matangda Sentum Niyam Amada Thamnaba White Paper Ama Puthoknaba Honaragani Masi Sahi Manga Natraga Sahi Kya Uhensige Haibadu Laptolagadi Raza Asigi Mahausagi Oiba Sentungi Pibam Paganaba Tax Low Nabatarangli Excise Revenue Petrol Diesel Tax Armida Foreign Liquor Ticket Tax Hangapa Amadi Lottery Hudokana Tax Hanganaba Thoranglay Manipurgi USC Mapanda Thadonaba Thorang Tauri Manipurgi CHO Unaba Haure Manipurda Prohibition Act Labana Chehida Lupa Crore Chartered Mangli MLA Local Area Fund Pitoktana Lairiba Asi Pitonaba Thorang Laire Labor Singi Pitoktana Lairiba Sampam Amadi Lisingani Taramapangi Pitoktana Lairiba Bill so Pitonaba Honaragani Hainisu Chief Minister na Sabada Thamki Opposition ge MLA Surjakumarna Manipurda Ain Kaina Miokia Sanglaki Sanglak Libasingi Matakta Kari Kari Action Laukrabage Haibage Wahangda Chief Minister and Birena Haikibada Haukiba Chahi Ing Lisangane Taratre Tagi Chahi Asagi December Tang Taramanga Pawa Ain Kaina Che Chang Sudana Sanglakiba Mitop Sang Changang Kidre Angang Amayauna Mioi Kunmapan Faduna FIR case Home Department Lokaki Haina Chief Minister and Birena Ngasi Manipur Vidhan Sabha the Pondokre Chief Minister na Makatar Duna Chahi Asi Fawbada Rohingya Marbudara Nipan Changlaki English Angane Taratreta Rohingya Taratret English Angane Taranipanda Rohingya Taranipan Changlaki Masagi Manungda Mioi Taruk Tadoke Makoidu Foreigner Eki Makada Paki Sursakumagi Supplementary Ge Pokumda Chief Minister na Border da Check Posta Posting Taba Personnel Signal Cell Lauraga Mitop Sangale Hairiba Asi Sarkage Dipulaite
Karigumba Toramlabadi Madu Action Logani Haiki, Chief Minister na Haikibada Manipur border area the Ladiba Praza Single Loinana border area the Mitop Sangla Pathingnaba, coordination Taunaba Tarang Tarogani. Police Kaktanang Amloy, Masi, Marilenaba, DC Singa, Tanaduna Tahangani, Masina, Mitop Sang Bating Baglunana, Petrolink, Hena Kankalagani Haiki. Burma Sugnu Road, Imphal, Sugnu, Lambigi, Sarupta Sugnu, Amasung, Wabagai, Lamkai, Gaitalafawa Asi, Sembi Dabge, Mayuta Kaksan Kunau Putbon Academy, All Kaksan Kunau, Maira Paiwe Welfare Association, Amasung Kaksan Kunau, Lamkai, New Bazaar Committee na ngarang dage matam kaktana lambi ase tingbage khongjang sangsilakiba adu ngase sugunu kendruge MLA ke Ranjit amasung Hiyanglam kendruge MLA Dr. Radisham Yumnam anina lambi ase tha asage manungda semba hauragani haina thazaba pibidage handokrai MLA anina PWD ge engineer singa ngase nungten ta kaksang kunau kaithelda laktuna lambi thingbage khongjang sangsileba singa wari sanabada yanaba purakpadage lambi thingbage khongjang ado handokibani haidi Directorate of Intelligence Bureau DIB Tawalgi Pau amage matungi ina ASP Ops Tawal Sachidananda Soibamna Luchingba Amade Tawal CDO ge OC and Sadanandana SS Tawal Commando ge Tim Amana SP Tawal Dr. S. Ibomsage Supervision Makada Thiba Humbagi Tabak Satabada Tawal Babu Bazar dege RPF PL ge Mio Emapare Paraba Mio Edudi Singsubom Salaingamba Maite Allies Araba Chainipu Apopale Kidraba CH Binokumar Maite Suibam Laika Eyangpale Rotagine Mahak RPF PLA Sub Style Sergeant Major Ni Housing General Headquarter Nongket Manmada Posting Taduna Lieutenant Ningtemgi Makada Tabak Taubuni Paraba Salaingamba Tawal Police Takusana Krehari Chanyan Jilagi Manung the Ladybird Sote Zatigi Ningto Amadi Tip Singna Malengbe Aying Asagi Kaitarakudage Ohomba Lagliba Asigi Kanduna Zati Singasina Kundariba Mafunda Uwa Yandana Amadi Lamai Tadana Wareblo Cray Warebadu Sote Lim Abamna Sinduna Chanyan Jilagi Sadol Popi Community Hall the Pantukiba Community Level and a Consultative on the Climate Change Highway Hiramda Kanane Navagi Taram Amada Warebadu Lokibani Tharamaduda UTDP ge Chairman Wai Romeo Sote Klamge President T.I.'s Mingtim Klamge former President T.I.'s Malsond Sote Chip Association ge Chairman R.K. Thaninzao Rebrand ke Ait Ranunsu Sarviaki Democracy ge Yumbi Oiriba criticism da Yumpambo Oiraga opinion share Tobobo Lengaki Yangnabane Kanba Ase Youth Forum for Protection of Human Rights na Yabangamloy Right to Freedom of Speech and Expression Kongaunaba Mapi Mapa Oibasingda Hena Paba Kunai Amagedama Opinion Set Babu Mamang Tatagi Ngasi Pawa Kihan Kanganba Pawa Punba Tauduna Laglebasil Langangna Kudak Lepiu Masige Mahot Nupi Angangda Crime Chataba Amade Pamlamba de Chenaba Musing Aina Cherakpio Haina Youth Forum for Protection of Human Rights member MK Saros Khana Pondokre Ngasi Press Club ta pangtho papawgi mi phamamada MK Saros Khana Hai Maran Chauna Lady Haiba repressing ko ida phabiyo Cherak pibadi lairadana makoibu kangkhatuna thamliba ase kari asoiba lebagino criticize singbu karigamba khara haibagi hekta kihan khanganba asina kari asoiba lebagino asita sunatana handakta su Thanga Karangda Miron Bidnupi Ama Hospital da Dr. Leram Dabadege Atopa Mapamda Pobada Bottom Manunda Anganko Naba Sigubadi Miang Sangbidadana Social Media da criticize the river music Panaragaleva City Live Activity. Madam Sadana Wahi Karagida Mark Pava Punbatopio RK Ichant Toibi Busu condition Amata Yaudana Kudata Tadapio Hike. Governing Siki Legana, Facebook, the government member among the criticize the Ray Hyduna, the beginning of the Siguna by Kanasuians and Peter Migration to government and meetings and we have the hygienic Aduga, labor law enforcing agencies sing a so quickly government gets up to live among the Saturday regime, a second Nana, like one of the begin with the Wiggy
law enforcement agencies in get upon top Mui Kipunsi, Apis and Bivama, the Kanviva, Dum the Sumai, Wilson Bigatra, Wilson Bidagat, and the Fagania of the story where they got to Narcotics and Affairs of Border Police Station ge SPW Basuna High ngarang December ge tang taranipange numidang pung nipanum tabada akanga bapau ama phangbadege na police station ge ASP Saglemba RK amadi Oshi na PS SH Chandrakumana Lusangba Tim Amana Kangpukwe District ke Cycle Manakta Laiba Faizan Kolge Nongpuk Thangba area da Brown Sugar Laboratory ne signaba mafam amada thi humbagi thabak sathakre Red aduda processed opium aremba brown sugar ne chignaba pot kg jahunga nifumari gram chamaga marputara humdoi morphinated solution opium mahini signaba liter samanga lime kg kuntrani pant ammonium chloride kg amamam yawba bottle manga iron processing magent ani cylinder ga loinana gas Flamp, hand glove, arumba onaba fala, amadi atai polam kya phagatki. Mapamduga lairamba mioi ama napke tim aduna mapamduda yorokpada ching oibaga loinana numidange amamage kudung sabalauraga sen Craig. Thodo siga mari lainana namna makatana investigation gidamata case ama register taure haina SPW basunangasi first ama dalaiba napke office da pomisanga unaba amada phongdokre. Faizang village ki east side laiba hill range samada koina brown sugar factory laina tabadagi laboratory laina tabadagi asi koina thugai bani sigi team jena thugai matungda koina sigi spot sidagi jaga sidagi koina system is 344 kg of koi suspected processed opium haitare remnants haitare moi adagi 500 liters of morphinated water gas cylinder na chingba iron koi pressing machine ani Sina chingba ammonium chloride na chingba koina seize tawre spot to the case ama koina NAV police station na case ama koina register tawre local Lebana sak khangnarabi leibaki lusingbi amang oiraga lanai ge waphamda media ge thongda mi amage wapam asum arang khangdana mingsat thinaba hekta wa ngangbase leibak thibani haina sangnarabi Manipur film actress Mandalai Manangasi Manipur Press Club ta Pangthopa Pomisanga Unabada Pongdokre. Mangna Hai Media da Mahaki Matanga Pongdokriba Wapam Sink Yimpam Yaudaba Wapam Ne Hairiba Lanagi Wapam Sink Adugi Document Sink Subsana Late Hines Pongdoki. Makata na Mahana Hai Maral Laitaba Mida Maral Sinaba Honeriba Musing Ge Mayukta Tenanaba Low CHO Amadi Marilenaba Kiage Mating Loragade Haina Pongdoki. Law expert kaya lenga kasina ling liba makal kaya ki commission court ki ware putu hoina ba haibasi munna neina ba wat pani khalli amasung miyam da lanna uhanna ba amadi lanna sandokna bonari ba asi topi hobana achumba hoigani khanjai masina defamation thana ba ki majak aikhoida bibi bani haina thanjari tungda maram chadana mioi amabu maran biduna mingjathina ba khona biganu Uttar Pradesh के कैपिटल लखनऊ दा सिटीजनशिप MMLA के मायुटा खोंसंग संगसिलबा मियाम दा पुलिस ना टिया गैस कापतना तंखाई ख्रे मियाम ना सो पुलिस दा नुंग थाजिनदुना एटेक सथख्रे पुलिस पोस्ट के ममांग दा खामदुना थंबा गाड़ी अमा मियाम ना मैथा के मदेगंज एरिया दा थोकी बा थोदोगा दुदा मियोय कुनलो पुलिस ना फाजन ख्रे ऑल सिटी एरिया दा सु इरंग थोके कोनेशो क्रॉसिंग अमसुंग हुजैनगंज दा सु यामलबा मियाम गा पुलिस का मुनखे Daligans, Tiliwali Masjid Amasung, Sota Imam Baradasu, CAA ge Mayukta Yamlaba Miamna Konjang Sinki. State Congress President Ajay Kumar Laluna protesta Walakpada Police na Phazan Kre Haina Congress tam Hodo Kre. Yamlaba Konjang Sangsileba Congress Party Workers Sangda Police na Lachi Zaz Dauke Samajwadi Party Workers Sangdi Police Kutongna Ke Haidi. Sambai district da protesters singna state na chalaiba bus kaya maitha kre private gari kharaso maitha ke haide western UP district da internet servicing suspend to kre haide citizenship MMLA ke mayukta miam na sangsalakliba khongjangi yengtuna Delhi Metro Rail Corporation na ngase metro station tarike ke thingjan ke
tingzilaba get ke masing taramari sure jamia milia jama masaje amasung moniska ge get sing su tingzan bada yaukre get tingzan bada yauriba ate singde patel sok lokalian mark udek vavant ITO pragati medan amasung khan markedi red fort area da delhi police na CRPC section jamagat nifumari salai kre Delhi police officials nga hai ke bada red fort amasung Monday house the day protest tawge ayaba pide haidi hauzik aroi bada maroi ba pau amone pizari citizenship amendment ek mayukta sataki ba jane strike na manipur ge mausa ge punchida sauna akai ba pikre sote kanglum na tariba mafam singda uwa yamna na ba amadi lamai thada na ba ware blokre loinana Uttar Pradesh ke mafam kya da citizenship amendment ek mayukta niyam na khongjang simsin kre Image Paodam asigidi matang sidaloy jare mi tabiri basingbo amuka hana pumjari